Giliran lu, Bang, jalan. Gua dulu. Ya lu. Udah situ, Bang. Iya, udah. Giliran gua sekarang ya. Iya, giliran lu. Udah gua jalanin. Kemari, Bang, tuh. Ayo dah. Dulu dulu aku mau ke sumur dulu, cuci muka nih, mata gua kayaknya cepet banget. Jangan curang gua tinggal nih. Aman. Giliran gue dulu ya. Ya giliran lu, Bang. Dul, jalan. Bang, Ya. Sekak, Bang. Rasa-rasa gue tadi kagak begini dul. Jangan-jangan curang kali lu nih. Curang lagi mana, emang anunya begitu, Bang. Udah kalah ki lu. Assalamualaikum. Salam. Ini be, ada titipan. Wah, titipan dari siapa ini? Dari Bang Iip. Dari Bang Iip. Orangnya kemana? Lagi buru-buru. Buru-buru. Udah, makasih ya, Cop. Ya. Lalu masih ngapain di sini? Hehehe. Apaan begini-begini? Ongkir be. Pakai segala ongkir di bang nganterin kemari doang ge. Nol buat duit sih lu bocah. Dulu dah, gue lihat dulu ada kagak nih duitnya. Itu apa dulu yang jatuh? Kagak, Bang, ini batu, batu saya. Apaan coba gue lihat? Ya, batu. Coba gue lihat. Lah, biji catur, kata batu. Ah, gue nggak mau main lagi lah. Curang lu. Itu Bang ah, gue juga udah capek. Ini Cop. Ya, 2000. Ah, ya, udah 2000 udah dapat bakal beli belembungan. Oh, tinggal. Wih deh, cakep juga nih sendal. Kulit asli kayaknya mah nih. Gue sedangin dulu ah. Lah kok begini sendal ini cakep? Lah ini kok sendal begini nih? Apaan tuh dul? Ini Bang, gue beli sendal kok begini Bang, coba lu lihat dah. Begini bagaimana dul? Lah ini begini nih, tuh ketukar rasa-rasanya mah ini kali. Coba gue lihat. Lah iya begini nih dul. Model ya kali ah. Ilok emang begini model lah Bang. Gue jadi kayak orang dong PA tuh. Bagus ini sendal. Nah, iya bagus, cuman aja ini begini model lah Bang. Ketukar ini rasa-rasanya mah. Si Emi kemana lagi, bukan sama hampir itu bocah. Gue telepon deh. Gue telepon ya. Ya. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Ngapa ya? Ini bukan sendal yang lu pesenin tempo hari, Bang? Lah iya, Bang. Oh, begini modelnya, Bang. Emang begitu, Bang. Ah, emang begitu lagi mana? Coba lu kemari dah. Ya udah. Bang, tunggu depan aja, Nyok. Mana dia no orangnya? Apa? Nah ini lu lihat dah. Ngapa bang ini? Ini kok sendal mahal-mahal begini, Bang? Gua sedengin nih. Tuh, Bang. Kagak akur. Ketukar rasa-rasanya mah ini. Lah, perasaan gue sono tadi bener bang. Coba udah lepas dah. Gue sedengin. Lah iya nih bang. Kok begini nih kagak enak banget. Nah kan bang, mau gue beli mahal-mahal lagi nih sendal. Besok tukar bisa bang? Tadi sono kagak begini. Nah, itu bener. Lu kemana, Cuk? Pengen beli obat nyamuk bang, serumah. Ini sendal tadi lu tukar, Cuk. Lah kagak bang, kagak usah buka-buka. Orang tadi langsung dikasih babedul. Lah, kok begini nih, Cuk? Emang apa sih bang sendalnya? Nah ini Cuk tuh, kagak akur. Kayak ketukar ini mah kayaknya. Ketukar ini. Nah, itu terbalik deh makanya. Lah kebalik Cuk. Ini kiri, ini kanan be. Lah iya ini Cuk. Bener ya? Lu lah gimana sih bang yang jual? Kagak ngerti. Salah gua, Cuk. Dah lu yang dagang.